Непэ хы Шӏуцӏэ ӏушъо шапсыгъэхэм адэжь тыщыӏ ыкӏи ахэм ящыӏэкӏэ-псэукӏэ игугъу тшӏыщт. Ащ пае гущыӏэгъу тыфэхъугъ хы Шӏуцӏэ ӏушъо шапсыгъэхэм я Адыгэ Хасэ итхьаматэу Кӏакӏыхъу Мэджыд. Мэджыд, бэшӏагъэу зэдэгущыӏэгъум укъезгъэблэгъэнэу сыфэягъ, Мыекъуапэ укъакӏомэ сӏоти, сыкъежэщтыгъ, ау тэ мыщ фэдэу шапсыгъэхэм апае къэтынхэр тетхынэу тыкъэкӏонэу хъугъэти, ар къызфэзгъэфедагъ. Мэджыд, шапсыгъэхэм я Адыгэ Хасэ зызэхащэжьыгъэр илъэс щэкӏырэ тфырэ хъугъэ. Сыдэущтэу хасэр зэхэшъущэжьынэу хъугъагъа илъэс щэкӏырэ тфырэкӏэ узэкӏэӏэбэжьымэ? Сусанэ, сэри лъэшэу сигуап Непэ тызэрэзэӏукӏагъэр лъэшэу сигуап, непэ сэ Адыгеим и телезрителхэм япашъхьэ сызитын лъэкӏытэр, тем более ти Адыгэ Хасэ илъэс щэкӏэ тфы хъугъи, къэбарэ пылъыр зэкӏэ къэсӏотэн зэрэслъэкӏын афэдэ фитыныгъэ зэсӏотэмкӏи лъэшэу сигуап, сэлам лъапӏэ есэхы зэкӏэ республикэм, лъэшэу тигуап, шӏу дэдэ тэлъэгъу республикэри. Сыдигъуи мы фэдэу зыкъытфэжъугъазэ, шъукъытхахьэмэ сыдигъуи тигуап, тэри афэдэ лъэкӏ зэрэтиӏэмкӏэ лъэшэу тигуапэу тыхэлажьэ сыд фэдэ ӏоф щыӏэми. Мы тихасэ къызыпштырэм тыгъуасэ фэдагъ зэкӏэ зедгъэжьэгъагъэр зэхэщэн ӏофэр къызыпштырэм уахътэр а лъэхъанэ Илъэс минрэ шъибгъэ тӏокӏиплӏырэ илъэсым иужы къежьагъ джа лъэхъанэхэр тэ тэнахьыжъхэмэ дэгъоу къашӏэжьы. Перестройка аӏо джа зэхъокӏыгъэ зэман лъэшым тыхиубытагъ, джа фэдэра щыӏэр. Етӏанэ 1990-е годы зэкӏэми дэгъоу къэтэшӏэжьы, зэрэкъин дэдагъэхэр сыд фэдэ ӏофкӏэ зыбгъазэми. Перестройка, гласность джа фэдэ зэхъокӏыныгъэхэр къызежьэхэм тэри тӏэкӏу тызэплъыжьыгъ. Адыгэ лъэпкъхэмкӏэ тэ джыри хасэхэр зы лъэхъанар примерно зыщашӏыгъагъэхэр тилъэпкъ къэдгъэнэжьынэу ти нахьыжъхэмэ илъэс мин пчъагъэм алэжьыгъэр, тилъэпкъ илэжьыгъэр джа къызэдгъэнэтэр, тэри тыадыгэу, тибзи, тихабзи къызэдгъэнэжьытым джар мурад тиӏэу цӏыфхэр зэхахьэхи, зэхэтщэгъагъ Адыгэ Хасэ. О апэрэ мафэм щегъэжьагъэу хасэм ухэтэу ущэлажьа? Апэрэ мафэм щыкӏэдзагъэ хасэм сыхэт, джа апэдэ тхылъхэри, уставхэри тхэ зэхъум Сэ сыныбжькӏэ хьазырэу тызэдэлажьэу сахэлажьэу сыхэтыгъ. Илъэс щэкӏырэ тӏо хъуи сэ сытхьамат хасэм, сыритхьамат. Щэкӏырэ тӏурэ. Апэрэ тхьаматэу хэта иӏагъэр Мэджыд? Апэрэ тхьаматэ иӏагъ Тӏэшъу Мурдин, джыдэм почетный председателэу тиӏ. Мэджыд, Адыгэ республикэхэм ащыӏэ хасэхэмрэ шъорэ шъуиӏоф зэфэшъхьаф тӏэкӏуи зэтекӏы. Гущыӏэм пае, Адыгэ республикэхэм парламентхэр яӏэх, министерствэхэр яӏэх, ахэр бзэм, хабзэм, культурэм якъэухъумэн, тарихъым изэгъэшӏэн адэлажьэх, а зэкӏэ шъо хасэм шъупшъэ илъэу мэхъу. Сыдэущтэу мы ӏофхэр жъугъэцакӏэхэра? Упчӏэ дэгъу. Тэдэджи щыӏэ хасэхэмэ я мурадыр, я уставной целихэр зэфэдэх. Лъэпкъхэр къызэтэнэжьытэр, бзэрэ культурэ зыдэ къызэрэнэжьытэр джар имурадэу зэхащагъ. Ау тэдэджи щыпсэу щылажьэ хасэхэмэ ежь чӏыпӏэ зыщылажьэм ялъытыгъэ особенностхэр яӏ, естественно, зыпылъ ӏофхэр зыди. Ари Тэ ти Адыгэ Хасэм хы ӏушъом ӏус адыгэхэр зэхиугъуаехэу щыт, минипшӏ фэдиз адыгэ ӏус Сочэрэ Тӏуапсэ районыр зэхэты. Кӏо, тэ Краснодарскэ краим тит, республикэм тыхахьэрэп, сыд фэдэ ӏофыджи лъэпкъым фэгъэзагъэ ӏофхэр тэ тшъэ итлъхьажьын фае мэхъу. Япэ дыдэ зэхэтэщэми как уполномоченный орган причерноморских адыгов шапсугов джа фэдэ статус иӏэу джы къызнэсыгъэм джаущтэу щыт, тиустави ит зэрэуполномоченный орган. Тхьаматэ хасэм иӏэр уполномоченный представителях щыт. Ай къикӏырэр Сыд фэдэ ӏофи, сыд фэдэ проблеми дэгъу дэи зэкӏэ къекӏуалӏэрэр зэкӏэ, зэкӏэ хасэра къызекӏуалӏэрэр. Ау зэкӏэ дэдэ къыдэмыхъуми, къыдэхъури макӏэп. Етӏанэ тэ къагурыӏон фае хэтри цӏыфхэмэ, мы Адыгэ Хасэр общественнэ организацие. Мыр хабзэ ӏофэп, депутатхэп мыхэр, политический партиехэп, это Ыпкӏэ пылъэп. Ыпкӏэ пылъэп, ыпкӏэ ай сэ сигущыӏэжьэп, ау мыр общественная организация. Лъэпкъым ипашъхьэ проблемэ илъхэр тэрэзэу куоу зэдгъашӏэ, хабзэм ипашъхьэ зэритлъхьатэр ары анахь мурад лъэшэу тэ тиӏэр. Лъэпкъэу зыкъэбгъэнэжьын хъумэ, культурэм уегущыӏэн фае. Культурэ сыд фэда? Зыдэтшӏэ тӏоджэ илъэс илъэс щэкӏырэ тфэм иужы зи зэтынэкӏыгъэп, ау а проблемэри бэ къыдэхъоу, чылэ цӏыкӏухэми даже ансамбль дахэ адэтых, шъуашэ едгъэдыдымижьыми, опять же по гранту губернатора края, бэ къыдэхъоу. Къэплъытэнэу хъумэ, бэ, бэ илъэс щэкӏырэ тфэм бо бэ угу къэбгъэкӏыжьын плъэкӏынэу, дахэу угу къыдеӏэтын плъэкӏынэу бэ къытэхъулӏагъ. Шыкур тэӏо. Лъэшэу уасэ еттэу къыдэхъурэмэ ащыщыр гъэзет дэгъу къыдэтэгъэкӏы. Тигъэзет шапсыгъэ минищырэ шъихырэ по подписке унэгъо пэпчъи адыгэу Сочрэ Тӏуапсэ районым щыпсэухэмэ почтэкӏэ по подписке почт мы за счет редакции подписываем джа минищырэ шъихырэ по подписке афахьы. Анахь Лъэшэу апэ идгъэшъырэ ӏофмэ тапэ илъхэ тиустави итхагъэмкӏи ащыщыр бзэ ӏоф, бзэр къызэдгъэнэжьыщтыр. Бзэ ӏофым кӏэкӏэу къапӏонэу хъумэ, иныкъом нахьыбэр городской чертам щэпсэух адыгэхэр. Тэдэджи чылэ дэтхэм, чылэ школ зыдэтхэмэ адыгабзэ акӏэлъ, тыдгъэпсыхьажьыгъ, ари ӏэшӏэхэу хъугъэп, ау ау иныкъом нахьыбэ сабый цӏыкӏухэр щеджэх. Городской къалэхэмэ. Ахэмэ зи никак не охвачены изучением родного языка, потому что сыда пӏомэ кӏо къинэ мэхъу цӏыкӏу школыхъухэмэ ахэпхъагъэх. Ахэугъоини группэхэр пшӏыни бо къин дэдэ мэхъу. Зы зытӏуащэу грантхэр администрация краим губернаторым къытити дгъэпсыгъагъ. Зэкӏэ 100% сабый цӏыкӏухэр зэкӏэ охватить тшӏыхэу бзэ зэгъэшӏэн ӏофым. Ау джыри а проблемэ иӏэр тызэплъэ тлъэгъурэ къыкӏэкӏыгъэр. Сыхьатищ тхьамафэ къаси апэрэ классым щыкӏэдзагъэ япшӏэнэрэ пшӏыкӏузырэм нэсы, ай даже къехъухэу сыхьат зиӏэхэ классхэр ахэтых. Джа фэдиз сыхьат кӏэлъ, допустим, Шэхэкӏэихом. Ау сабыйхэр урысыбзэкӏэ мэгущыӏэх урокыр зыухырэм. Етӏанэ джы тызэолӏагъэр Дэгъоу къеджэ, дэгъоу матхэ, адыгабзэ къикӏэ къыгурыӏо. Мэджыд, адыгабзэм изэгъэшӏэн пае упчӏэ сэри къыостынэу сыфай. Тилъэпкъкӏэ тиныдэлъфыбзэ изэгъэшӏэн анахь гумэкӏыгъошхоу тиӏэр хы Шӏуцӏэ ӏушъо шапсыгъэхэм язакъоп, адыгэ республикэхэми, ӏэкӏыбым щыӏэ адыгэхэми а проблемэр яӏ. Шапсыгъэ къуаджэхэм адэт еджапӏэхэм сыдэущтэу адыгабзэ ащызэрагъашӏэхэра? Кӏэлэегъаджэхэр екъуха? Тхылъхэр тыдэ къишъухыхэра? Лъэшэу тыфэраз республикэм грантхэр губернаторыр къызытэштэхэм Республикэ Адыгеим нэбгитӏу къедгъэблагъи, лъэшэу тыгу рихьыгъэх ахэри зэрэлажьэхэр. Лъэшэу сабыйхэми агу рихьытыгъ а бзэ ӏофыр зэкӏалъхьэрэ родительхэми. Хэт сыд ыӏуагъэми фаехэп зэрагъэшӏэн аӏо шъыпкъэп. Тэрэзэ бгъэпсымэ, адэ пчыхьапшъхьэ сабый цӏыкӏу япэрэ ятӏонэрэ классыр исы пчыхьашъэ зыпакӏэ Зэкӏэ къалэ зэпичыни кӏон кӏони щеджэнэу ар къинэ мэхъу. Ежь щеджэ чӏыпӏэм зэхэбгъэпсымэ, ягопабзэу мыадыгэхэри къакӏотыгъэх тигруппэхэмэ лъэшэу ягуапэ зэрашӏы. Ау грантыр зыухырэм зэкӏэ къэуцу джащ. Етӏанэ тхылъхэр тэ тищыкӏагъэм фэдиз да грантым джы къэтщэфыгъэх, тэ тищыкӏагъэм фэдиз щыкӏагъэ зыфатӏорэм фэдиз почти къыщымыкӏэ республикэм къытӏуегъакӏэ. Мы тафэраз мы Мурат Къэралбиевичи, ари илъэс пэпчъи мы апэрэ классым щыкӏэдзагъэм джа набор первоклассникэу къытӏуегъакӏэ лъэшэу ар эффективно мо лъапсэ чылэ джы джы мы яужырэ илъэс илъэситӏум чылэмэ адэс ямызакъоу мыдырэ ахэпхъагъэхэми джа фэдэу Аӏудгъэкӏэ тыублагъ шъэм къехъоу джа фэдэ наборхэр. Ай мэхьанэшхо иӏ сабыйхэми е родительхэми залъэгъугъэм зигугъу тшӏэрэр тэ а уасэ иӏэр тлъэгъурэр мы фэдэу тхьаматэ республикэм инаӏэ къызэттэтыр, къызэтщыгугъорэр, къызэтфэгуаӏэрэр. Хы Шӏуцӏэ ӏушъом ӏут шапсыгъэ къуаджэхэр Япчъагъэкӏэ тхьапш хъухэра ыкӏи цӏыфэу ахэм адэсхэм сыда ӏофэу ашӏэрэр, сыда ялэжьакӏэ? Чылэ пшӏыкӏутӏу фэдзэ мэхъу. Анахьыбэу кӏо чылэхэмэ зыщылажьэхэр джа сельскэ хозяйствэр зыпылъыгъэхэр, мыдэ джа дэгъоу сыгу къэбгъэкӏыжьыгъ, ӏофыгъоу тызыпылъымэ ащыщыр этническую самобытность къэдгъэнэжьынэ, къэбгъэнэжьын хъумэ джа традиционные виды хозяйственной деятельности ахэр къэмыгъанэхэ этническэ самобытность къэбгъэнэн плъэкӏыщтэп. Уклад жизни зэкӏэ лъэш зэблэпхъумэ адэ тэущтэу къэбгъэнэт самобытность. Да, къыхахьэ туристический отраслэр, экскурсиехэр гъэмафэм а отраслэр тэди бгъэхъутэп дэгъу джы ар зэщыӏэ, ау а изакъоджэ гъэмафэ зыухырэм сыд къызэтэуцо зэкӏэ. Джа этнический самобытностым къиубытырэ джа традиционные виды хозяйственной деятельности, мэкъумэщ ӏофхэр, животноводство, пчеловодство джахэр, джахэр тӏэкӏу къызэдгъэнэтым иуж тит. Мэджыд, мы упчӏэр мыщ сыкъэкӏуагъэу къыосымтын слъэкӏыщтэп, мары интернетым, социальнэ нэкӏубгъохэм къарыхьагъэу къэбархэр тэлъэгъух, мы лъэпкъ паркэу щыӏэм шапсыгъэ къуаджэхэм ащыщ бжьахъохэр хэмыхьашъухэу, ябжьапӏэхэм ямыкӏолӏэшъухэу, сыда ащ ишъыпкъапӏэ, сыда ӏофым къэбарэу пылъ шъыпкъэр къытфэӏуатэба? Зыр дгъэпсымэ, адрэр къыкӏэкӏы, щыӏэныгъэ ащ щыт. Мы национальный парк аӏоу зызэхащэм, илъэс тӏокӏ фэдиз узэкӏэӏэбэжьмэ, джа периодически къыкӏэщы а проблемэр. Етӏанэ национальный паркыр зэкӏэ чылэмэ апэунэгъу, даже зи участка оформить зымышӏыгъэми игузэгуджэ границэхэр икӏыгъэх. Национальный паркым ихабзэкӏэ, федеральнэ законымкӏэ зэрэзэкӏухэри тоже с одной стороны ежь хабзэм зэритхагъэм фэд. Ау тэштэми къыддэхъутэу национальный паркым и руководство текӏуалӏэри, тэдэджи е администрация края, город тызэхахьэри мыфэдэ мыфэдэ хъутэп, тӏэкӏу къэдэтхытыгъ, былым ӏофэри тӏэкӏу щахъун лъэкӏынэ, е мэкъу щаупкӏэн лъэкӏынэ, джа фэдэ чылэхэр зэпэунэгъухэр национальный паркым игузэгуджэ узимыкӏырэм километрэ шъэ ныкъо къэпкӏуахьын фае, джа фэдэу къыкӏэкӏытыгъ. Джы тӏэкӏу джыри къагъэпыти, мы Шапсугский чай акционерное общество ипэджэ совхоз Лазовскэ щытыгъэм чӏыгухэр зэкӏэ сельхозназначениехэр иӏагъэх. Акционер зашӏым Шапсугский чай завашӏи, земельные доли паи не получили, в отличие от всех бывших работников совхоза и колхоза России, джа работниками. Ана и а илъэс тӏокӏым фэдизым тэрэзэу мылажьэри зэкӏэ зэхэуах, гектар миным къехъу мэзэ хъужьыгъэх джа сад дахэ. Зы отраслэ щыӏэжьэп ар, джа орех фундука, джа ары основной отраслэ иӏагъ совхоз Лазаревскэм миллионерыр хъугъэ, 400 тонн сухого фундука вырабатывать ышӏыгъ, джы зи щыӏэжьэп а отраслэ. Зэпхырызыжь совхозри джы ӏахыжьыгъ мэзэ ишӏыгъэти, акционернэ обществэм зэкӏэ чӏыгухэр ӏахыжьыгъэх. А акционернэ обществэм договорхэр дыряӏагъ пчеловодхэмэ, бжьахъомэ. А чӏыгур зэӏахыжьым правовой основание шъуиӏэжьэп национальный паркым шъухэхьан аӏуи, зы мафэ джы паупкӏи, кӏэхьажьын мылъэкӏынэу десятки пчеловодов егъашӏэм джа ятэхэри, ятэтэжъхэри а пчеловодым пылъыгъэхэр къэнагъ джащтэу. Шъэ пчъагъэ бжьэматэр ашӏокӏодыгъ. Ар это другая крайность, ар къызэпӏон лъэкӏ, къызгурыӏон лъэкӏырэп. Другая крайность, джа фэдэ ашӏокӏодыгъ. Тытхагъ. Мыгъэ отӏукӏо гъэрекӏо бжыхьапэм къыщежьи научный конференция тымыгъэкӏокӏыгъэ администрация края, города тызэмыкӏолӏагъ. Но это федеральная структура, национальный парк подчиняется напрямую Министерству природных ресурсов. Путиным фэтхыгъ президент России джа напрямую линию тызэгъэкӏумэкӏэ. Къэкӏожьыгъэх, правда, ответ дэгъухэр мы фэдэм фэдэ мары гъогу зэшӏохыным кӏо джа фэдэ пчъагъэ къыфэкӏожьыгъ. Ау джыри икъо зэшӏокӏыгъэп ӏофыр, етӏанэ джы мары буквально мэзэныкъо джы узэкӏэӏэбэжьмэ, кӏо бжьэм бжьэ упылъынэ хъумэ игъо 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 зымышӏэрэм бжьэр къыпэплъытэп, ар кӏоды. Ашӏокӏодыгъ бжьэмэтэ пчъагъэ. Адэ джы джы дэдэм тыздэмыхьэрэм бжьэхэри тшӏокӏодых, хъупхъэ тшӏокӏодых, ягу къео лъэшэу кӏо ну угу къемыон лъэкӏына фэдзае лэжьыгъэ ящыӏэныгъэ адэ унэгъо пчъагъэ рещыӏэ джа фэдэу етӏанэ дамыгъэхтащтэми къадэтхи кӏо тӏэкӏу тӏэкӏу шъуапылъынэу фитыныгъэ къытати да да ау джы паупкӏыгъ мэфищ къаратыгъ мэфищ шъудахьи тӏэкӏу шъукъапылъ шъушӏэн фае шъукъыдэкӏыжьи етӏанэ ау джыри вопрос. Открытый, сыда пӏомэ дагъахьхэрэп. Даже метрэ шъэныкъо границэм границэм ублэкӏэу узыкӏахьэрэм штрафхэр къатыралъхьэх мыдэ пчъагъэ къытфа. Мы упчӏэр джыри зэӏухыгъэу шъудэлажьэ. Зэӏухыгъэу бо гукъау и цӏыфми лъэшэу ягукъео. Лъэпкъ ӏоф. Чылэм дэсыр фэдэ щыӏэныгъэ тэрэзэу и инфраструктурэ имыӏэ тэрэзэу щымыӏэ хъумэ сыд зэриуща епэдэ иунагъо зэриӏыгъыщтыр зэрэщыӏэтым уегупшысэн етӏанэ уигущыӏэн фай. Шапсыгъэ Адыгэ Хасэр Дунэе Адыгэ Хасэм хэт, ӏэкӏыбым къикӏырэ хьакӏэхэр къышъуфакӏох, мары бэмышӏэуи лӏыкӏо куп ин къэкӏогъагъ, шъуапэгъокӏыгъ. Сэ зэрэсшӏэрэмкӏэ, тыдэ щыӏэ адыгэхэми шъурякӏас. Джы Адыгэ Республикэм къэкӏонхэу зэрэфаехэм фэдэу Шапсыгъэ лъэныкъоми, хы Шӏуцӏэ лъэныкъоми къэкӏонхэу фаех, ренэу шъуигугъу ашӏы. Сыдэущтэу шъуапэгъокӏыгъа хьакӏэу къышъуфэкӏогъагъэхэмэ? Ти Адыгэ Хасэ один из учредителей Международной Черкесской ассоциации. Ары, Дунэе Адыгэ Хасэм тыхэт. Ти ти устави хэтхагъ, что наша организация Адыгэ Хасэ является членом Международной Черкесской ассоциации. Ары, ар уфаемэ ухэтынэу, уфаемэ ухэкӏыжьынэу афэдэщтэп. Ай амал иӏэп тыхэмытынэу. Адыгэ черкесмэ тызащыщыр, тэдэ щыпсэу адыгэхэр джай джай къягъэлъагъо Международной Черкесской ассоциацием. Сыд фэдизэ тэ тыщыӏэми джай тыдэлэжьэт. Лъэшэу тыфэраз типрезиденти Международной Черкесской ассоциацием Хьаути Сахроковым зэрэлажьэри, ипсэ емыблэжьэу илъэс пчъагъэ хъуи зэрещагъ ӏофыр бо къин. Мы фэдизэ зэ дунаим хэп ипхъахь-итэкъогъэ цӏыф лъэпкъым ипроблемэхэр зэпхьылӏэни, зэхэпщыжьыныр, лъыбгъэкӏотэныр, пшъэ иплъхьажьыныр ар лӏыгъэкӏи, лӏыгъэкӏи и достойны. Гъатхэм, апрелым къэкӏогъагъ делегациешхо шъошӏэ нэбгырэ пшӏыкӏуплӏ фэдизэ хъухэу Тыркуем къикӏхи джа КАФФЕД-м хахыгъакӏэхэр. Мэфитӏу, мэфищэ мы Шапсыгъэми, мы Сочи аэропортым къыщытӏысыгъэхэти тапэгъокӏи, мэфитӏу, мэфищэм ищтыгъэ къыдалъэгъугъ чылэхэри. Зэхэхьаныгъэ зэлъыкӏэ, зэпыщэгъу тызышӏырэр Дунэе пстэу Адыгэ Хасэр ары. Ари ай сыд хэт хэт сыд иӏуагъэми, ай имэхьанэ ебгъэтӏысэхын плъэкӏытэп, нахь путэу пшӏын плъэкӏытэп. Мэджыд, хэсэ ӏофым изакъоп, о пшъхьэкӏэ уиӏофи сыкъыкӏэупчӏэнэу сыфай. О уикъуаджэ сыд фэда, къуаджэкӏэ сыд тэда узщыщыр ыкӏи сыд фэдэ сэнэхьат уиӏа? Тыдэ ущеджагъа, сыд фэдэ ӏофа пшӏэра? Чылэу сыкъыщыхъугъ Хьаджыкъом, Лазарскэ районым. Зэкӏэмэ анахь сигуапэу, сыгу къэкӏыжьэу дахэкӏэ сищыӏэныгъэ къиубытырэ а илъэситфэ Майкопэ Адыгейскэ государственный педагогическэ институтым сыщеджэгъагъэр ары. Илъэситфым, илъэс 1980 годым къэсыухыгъ физико-математическэ факультетыр. Джы къызнэсыгъэм джа гуфэбэныгъэ а университетым сиӏэ кӏэлэегъаджэхэр лъэшэу сыгу къэкӏыжьы. Джы афэсэгъадэ сэ икӏэлэегъаджэ пчъагъэ ӏоф ышӏагъ, иужым директор школэу илъэс им ӏоф ышӏагъ Кондратенкэми помощникэу сириӏэ къыхэкӏыгъ джа фэдэ бэ къыресӏуагъ. Етӏанэ джы помощникэу глава городым илъэсипшӏ фэдизэ хъугъи ӏэпыӏэгъу советникэу сыриӏ. Джахэр ары, ау анахь ӏоф бэ сызпылъэу сиуахътэ зыдэкӏуадэрэ анахь основной ӏофэу сиӏэр джа Адыгэ Хасэр ары сэ. Мэджыд илъэс щэкӏырэ тӏурэ хъугъэу хэсэ тхьаматэу олажьэ, зыкӏи уезэщэу къыхэкӏыгъэба? Ола, бо бэрэ сыгу негъэсы зими сыфэмыежьэу. Етӏанэ цӏыфыр къэкӏуагъэм тхьамыкӏэгъо дэдэ ӏоф хэфагъ, сызэремыӏэшъутыр къызгурыӏоу бо сыгу исэубытэ. Сызыӏыгъэ джа шӏошъыныгъэ сиӏэр ары джа хасэр зэрэтищыкӏагъэр. Джыдэдэм ныбжьыем анахьэу тищыкӏагъ. Мэджыд, хэсэ ӏофхэр сыдигъокӏи къиных, ар дэгъоу сэри сэшӏэ, республикэм хасэм сыхэтышъ, зыхэр къыоцӏацӏэхэу мэхъу, зыхэр къыпщытхъухэу мэхъу, ау сыдэу щытми, сицыхьэ зытелъыр хасэхэр тищыкӏагъэх, Тхьэм шъуихасэ гумэкӏыгъоу иӏэхэр зэкӏэ зэпичынхэ, гъэхъагъэхэр ышӏынхэ зэпытэу амал къышъует. Тхьауегъэпсэу мы зэдэгущыӏэгъум къызэрэхэлэжьагъэм пае. Ори тхьауегъэпсэу, сэ сэшӏэ ори Дунэе Псэу Адыгэ Хасэм и исполкомы ухэт. Значит, зэкӏэ дэгъу, дэгъоу къыбгурэӏо, тызыгъэгумэкӏыхэри, хасэхэри зыгъэгумэкӏыхэр, Дунэе Псэу Адыгэ Хасэхэри зыгъэгумэкӏыхэр лъэшэу, лъэшэу къыбгурыӏоу хэлажьэ ыкӏи ори тхьауегъэпсэу республикэми мы непэ мы фэдэ шъунаӏэ мыщджэ къызэжъугъэзагъэмкӏи лъэшэу тхьауегъэпсэу къышъосэӏо, зэкӏэ республикэм ис цӏыфмэ сафэлъаӏо псауныгъэ пытэ яӏэнэу. Опсэу, Мэджыд.